Keragu-raguan dalam masalah rezeki itu artinya, amun aku isuk kada bausaha, bisa kada dapat duit. Nah, itu keragu-raguan. Amun aku isuk kada bausaha, kayapa kena aku makan? Amun aku isuk kena kada bausaha, kada dapat ini. Nah, itu ada keragu-raguan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Faslun, ay hadza faslun. Wa 'alal murid ay yajtahida fi hifzi qalbihi minal wasawis wal afat wal khawatirir radiyah. Wal yuqim 'ala babi qalbihi hajiban minal muraqabah yamna'uha minad dukhul ilaih. Fa innaha in dakhalathu afsadathu, wa ya'suru ba'da dzalik ikhrajuha minhu. Dan atas seorang murid, atas seorang yang berkehendak dekat dengan Allah, bahwa dia bersungguh-sungguh, bahwa bersungguh-sungguh pada menjaga hatinya, pada memelihara hatinya daripada wasawis, daripada was-was, was-was. Menjaga hati daripada waswis, waswis seperti syak fir rizik, seperti keragu-raguan dalam masalah rezeki. Jadi menjaga hati dengan sungguh, jangan sampai hati itu ada waswis. Waswis itu contohnya antara lain keragu-raguan dalam masalah rezeki. Keragu-raguan dalam masalah rezeki itu artinya, amun aku isuk kada bausaha, bisa kada dapat duit. Nah, itu keragu-raguan. Amun aku isuk kada bausaha, kayapa kena aku makan? Amun aku isuk kena kada bausaha, kada dapat ini. Nah, itu ada keragu-raguan. Ada waswis di dalam hati. Nah, itu hendaknya hati kita dijaga dari yang demikian itu. Dijaga hati daripada yang demikian dengan satu keyakinan, dengan satu kebulatan hati bahwa besok, umpamanya besok aku amun masih ada umur, itu pasti ada rezeki yang datang kepadaku. Nah, itu dibulatkan di dalam hati bahwa besok kalau aku masih ada umur, rezeki itu pasti ada. Rezeki itu pasti datang. Dan kalau rezeki itu datang, maka Allah yang membuat rezeki, Allah yang menentukannya untukku, dan Allah pula yang membikinkan jalannya rezeki itu untuk sampai kepadaku. Nah, itu dibulatkan di dalam hati, jangan sampai ada keragu-raguan dalam hal itu. Karena keragu-raguan dalam hal yang demikian ini membuat seseorang itu mati dalam keadaan tidak membawa iman. Kalau kita ragu-ragu dalam masalah ini, seperti yang diceritakan oleh orang yang punya pekerjaan maling. Orang ini gawian maling. Nang dicuntan apa? Nang dicuntannya tuh kain kapan orang mati. Jadi bila orang mati hari ini, kena malam ditabuknya. Ditabuknya, kena diambil kain kapannya, dijual. Nah, itu pekerjaannya itu orang nih. Jadi orang nang ini, si maling kain kapan ini handak batubat. Datang kepada Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Nah, ujar Syekh, apa garang jam dosa ikam? Nah, dosa ulun ini gawian adalah maambil kain kapan mayit nang dikubur tuh, dijual. Lalu ujar Syekh Abu Yazid, ikam banyaklah sudah manabuk itu gawian itu, beratus-ratus sudah, labih 100 sudah nang ditabuk orang. Bila orang mati siang malam ditabuk, dijual kena kain kapannya. Lalu ujar Syekh Abu Yazid tadi, kaya apa mayit dalam kubur tu ikam lihat, nah ikam tabuk, ikam tabuk nitu. Nah, lalu ujar si maling tadi, nang ulun tabuk itu bilang samuaan mambelakangi kiblat. Membelakangi kiblat. Maka waktu dikubur tu kan mahadap kiblat tuh. Waktu dikubur mahadap kiblat. Tapi sudah malam baalih posisi membelakangi kiblat. Artinya apa? Artinya orang ini mati kada membawa iman. Karena orang kada baiman tu mati dalam kubur dipaling dari kiblatnya. Nah, lalu ujar si maling tadi, kenapa kaya itu? Bilanya siang kan dikubur mahadap kiblat, kenapa maka malam tu membelakangi kiblat? Nah, ujar Syekh Abu Yazid mengatakan, itu adalah akibat mereka itu tidak yakin terhadap rezeki mereka. Nah, itu akibat mereka itu ragu-ragu dengan rezeki mereka. Nah, ini nang wajib kita pelihara hati kita, jangan sampai ada ragu-ragu dengan rezeki itu. Pokoknya bila isuk atau isuknya atau minggu kaina ada umur, itu rezeki kita pasti ada. Dan bila rezeki kita tu pasti ada, Allah selaku nang maulah rezeki, Allah jua nang akan menyampaikannya kepada kita dengan jalan cara yang dikehendaki oleh Allah. Jangan ragu-ragu itu. Jangan kuatir dalam masalah rezeki. Rezeki saurang, apalagi rezeki urang, apalagi rezeki anak umpamanya dikuatirakan. Apalagi rezeki anak, rezeki cucu, rezeki orang lain dikuatirakan, nah itu kada boleh sama sekali. Karena anak cucu tu ulahan Allah. Allah nang maulah, Allah pasti akan memberikan dia rezekinya. Nah, jadi hati dijaga jangan sampai ada waswis itu. Kaya apa mun isuk aku kada turun, kada bulih duit, kaya apa kena aku isuk kaini, kaya apa datangnya rejeki. Nah, jangan ragu-ragu itu. Pokoknya bila isuk masih ada, rezeki itu ada. Nah, jaga hati jangan sampai dimasuki nang demikian. Wal afat, jaga hati jangan sampai dimasuki penyakit-penyakit hati. Penyakit hati itu banyak, seperti ujub, itu penyakit hati. Apalagi sombong, penyakit hati. Ria, penyakit hati. Dengki, penyakit hati. Kada nyaman melihat orang nyaman, itu penyakit hati. Orang nyaman kada nyaman, itu penyakit hati ngarannya. Mustinya kalau orang nang baik hati, orang nyaman, nyaman jua saurang. Ini kada, orang nyaman, inya kada nyaman. Nah, itu berarti hati ada penyakit. Dan itu dijaga jangan sampai ada di dalam hati. Wal khawatirir radiyah, dan dijaga pula hati daripada geritik-geritik yang jahat. geritik-geritik hati yang jahat ini. Geritik hati yang jahat itu apa? Contohnya seperti bersangka buruk dengan Tuhan, sangka buruk dengan manusia, walaupun kada tertentu orangnya, walaupun kada tertentu, jangan bersangka buruk lawan orang. Arti kada tertentu tu contohnya misalnya orang kita garing umpamanya, kita garing, baubat ini sudah kada mampan, baubat ini kada mampan, baubat ini kada mampan, lalu timbul dalam hati, aku ni saku digawi urang. Nah, siapa orangnya kada tahu jua, cuma digawi urang. Nah, itu ngarannya buruk sangka kepada makhluk Allah. Tahu kada kita pada digawi urang, napa aku baubat kada mampan tarus? Jar dokter kadada penyakitnya, tapi aku sakit, berarti aku ni diperbuat, diparang maya urang. Nah, itu ngarannya buruk sangka kepada urang, walaupun kada batantu orangnya siapa-siapa. Itu ngarannya geritik hati nang jahat. Nah, ini dosa-dosa nang kada disadari, nang mana kita wajib menjaga hati dari demikian itu. Bajualan dahulu rami, wahini kada rami lagi bajualan. Aku diandaki urang, mambanci saku di toko ini. Nah, kanapa? Nah, itu sangka nang kada bagus. Saku diandaki urang pambanci, dahulu rami bajualan, wahini pina kada rami lagi. Nah, diandaki urang pambanci. Nah, itu geritik-geritik nang jahat itu dijaga hati kita, jangan sampai itu. Misal kita badagang dahulu payu, wahini kada. Nah, jangan sampai menyangka dipambanci urang, ganti lawan nang lain hati. Nah, mungkin rajakiku bakurang, itu aja. Dahulu payu, sekarang kada, mungkin rajakiku bakurang di sini. Habis lagi kisah, kada usah menyangka dipanak pambanci-pambanci itu. Atau kita baubat ka sini, baubat ka dokter ini, ka dokter ini kada mampan jua lagi, jangan bakasimpulan digawi urang, jangan, mungkin ubatnya balum pas lagi. Itu habis sudah perkara, kada menyangka-nyangka urang memperbuat itu ini. Nah, jadi itu ngarannya khawatirir radiyah, geritik-geritik nang jahat. Nang kita wajib menjaga hati jangan sampai ada seperti itu.